Sesampun pawangunanipun puput kabecikang, Balé Adat Banjar Legian Kaja, Kecamatan Kuta Badung, kapikukuhang utawi karesmiang. Peresmian Balé Banjar Adat niki kadulurin antuk upacara pamlaspasan miwah pecaruan. Kelian Adat Banjar Legian Kaja Madé Sada maosang, pawangunan Balé Adat Banjar Legian Kaja sampun kakawitin saking warsa 2017, saha prasida puput ring warsa 2019. Balé Adat sané malanté kalih puniki kaadegang ring tanah sané jimbaripun 4 ara. Pawangunan Balé Adat nelasang prabéa 3 miliar langkung 900 yuta rupiah. Prabéa puniki wantah mawit saking wantuan hibah saking Pemerintah Kabupaten Badung sané agengipun 3 miliar rupiah, saha sisanipun wantah urunan krama, donatur, saha kas Banjar Legian Kaja. Balé Adat Banjar Legian Kaja kawangun madasar antuk pamikolih saking peparuman krama banjar adat. Banjar Legian Kaja wantah magenah ring Jalan Legian, saha genahipun nénten jimbar yéning kaanggén parikrama sekaa truna, sekaa gong, sekaa santi wiadin PKK, mawinan kawangun raris Balé Adat Banjar Legian Kaja. Madé Sada ngwewehin kawiaktianipun, Banjar Legian Kaja sampun madué balé adat sané sampun kawangun daweg plekutus warsa sané sampun lintang, nanging kawangun ring tanah duén désa adat. Krama Banjar Legian Kaja nyukserahang malih tanah punika majeng Désa Adat Legian. Balé adat sané anyar ring selanturipun jagi kawigunayang antuk krama banjar, sekaa wiadin organisasi banjar sajeroning parikrama seni, adat, budaya wiadin agama. Karena banyak organisasi yang kami punya, seperti organisasi pemuda, yaitu Sekaa Truna Manggala Sunu, ada organisasi PKK, ada organisasi penabuh Sekaa Gong Putra Laksana, organisasi karawitan, yaitu Sekaa Santi Waweda Sadu, dan juga anak-anak punya grup band, anak-anak pemuda. Nah, karena kecilnya banjar kami, kami membuat balé adat untuk menopang kegiatan-kegiatan organisasi-organisasi tersebut. Tempat ini harus benar-benar digunakan, baik untuk kegiatan PKK, kegiatan kepemudaan, kegiatan organisasi seperti penabuh atau sekaa gong, dan juga ada pesantian. Dan juga kami lengkapi bangunan ini juga ada studio musiknya supaya anak-anak muda bisa berkreasi. Dan juga selanjutnya kalau anak-anak ingin untuk kegiatan olahraga juga bisa untuk badminton, maaf, untuk tenis meja juga bisa. Mudah-mudahan bisa digunakan untuk kepentingan anak muda, untuk kegiatan positif bisa digunakan dengan maksimal. Sadurung karesmiang, Balé Adat Banjar Legian Kaja ngamargiang upacara melaspas sané kapuput antuk Ida Pedanda Griya Karang Lumintang. Pamargin upacara pamelaspasan mamargi antar labda karya. Banjar Legian Kaja akéh krama adatipun 255 diri. Peresmian Balé Adat Banjar Legian Kaja karauhin antuk OPD Pemkab Badung, DPRD Kabupaten Badung, Camat Kuta, Lurah, Bendésa Adat, Kelian Adat, tokoh masyarakat, miwah panyatusan krama Banjar Legian Kaja. Ring galahé punika taler kamargiang palingga tanganan prasasti Balé Adat. Suparyana, Bali TV.